J'ai toujours rêvé d'être raciste. Je me réveillerais le matin et aussitôt j'irais me placer debout devant le miroir, fièrement, pour contempler ma supériorité objective. Même si le mot race est difficile à définir, ce sont les anthropologues qui le disent. D'ailleurs, ils ont de la difficulté à se définir eux-mêmes, ce n'est pas surprenant qu'ils butent sur un mot. Non, en fait, je ne vanterai qu'une seule race. La mienne. Oh, je ne voudrais pas être ethnocentrique. Ceci ne suffirait pas à mon ambition. Je tolérerais tout de même les sous-races, puisque je ne serais pas méchant. Vraiment. Non, je serais plutôt d'un humanisme sélectif. À moins d'avoir devant moi un membre d'une race inutile et nuisible, alors dans ce cas, il me faudrait sauver les sous-races de la dite race nuisible pour l'honneur et la gloire de la mienne. Les sous-races m'en remercieraient certainement. Elle serait fière d'avoir un grand frère comme moi, assidu à son devoir de protecteur aguerri. Et surtout, je ne voudrais aucun mal aux gens de ma race. Non, jamais. J'accepterais volontiers l'avortement chez les autres peuples, mais jamais chez le mien. Je ne saurais tolérer la non-prolifération de ma race, car une baisse dans sa démographie occasionnerait une chute de sa puissance économique et culturelle, une horreur que je ne saurais accepter pour mon peuple. Aussi me faudrait-il changer la définition de l'amour. À vrai dire ou à dire vrai, vous choisissez, ma générosité vous en donne le droit. Je ne pourrais pas être d'accord avec la Bible qui décrète « Tu aimeras ton prochain comme toi-même ». Non, il me faudrait modifier ce non-sens. Après tout, comme ils sont nombreux à clamer depuis des années, la Bible est un non-sens. Je trouverai certainement plusieurs partisans parmi eux. Une chance qu'il y ait encore des gens instruits qui voient clair face à une telle supercherie ou superstition superfétatoire. Tu aimeras ton prochain comme toi-même. Certainement, mais seulement s'il est de ma race. Oh, même si je ne choisissais pas, car le choix est un mystère, quel groupe ethnique méprisé. J'avoue que ceux qui ne me conviendraient pas, je ferais tout mon possible pour les garder soumis. De cette façon, je pourrais apaiser la peur que j'ai de me voir envahir et disparaître, car ce qui compte ici, c'est l'apaisement de ma peur et le triomphe de ma supériorité objective, et non pas la reconnaissance des autres groupes comme étant égaux aux miens. Quelle folie! Ah oui, j'ai toujours rêvé d'être raciste et de me faire huer par des hypocrites bien pensants qui se croiraient meilleurs que moi. Oh, ce n'est pas que je prendrais plaisir à être raciste, non, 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 loin de là. Aucun plaisir à trouver là-dedans, surtout pas. C'est que j'y choisirais un simple piédestal pour y sculpter le golem de mon avenir ethnique, linguistique et culturel. À vrai dire ou à dire vrai, vous choisissez, ma générosité vous en donne le droit. Ce ne sont pas les autres races qui le feront pour moi. Quand donc avons-nous observé un peuple s'épuiser à faire l'émancipation d'un autre? Une telle générosité serait ridiculisée à outrance et avec raison. Si un peuple ne peut pas évoluer tout seul, c'est la preuve de son infériorité, il n'a qu'à disparaître. Un peuple aidé par un autre se sentirait lésé dans sa fierté, dans son indépendance, dans la protection de son autosuffisance. Il n'aimerait vivre avec le sentiment de dépendre d'un autre, car dès qu'il aurait atteint la force de se battre, il poignarderait dans le dos son peuple secouriste. Un peuple inférieur n'aime pas un peuple libérateur. Il veut se libérer tout seul sans l'aide d'un autre. C'est ce que signifie se libérer tout seul, pour ceux qui parmi les races inférieures ne l'avaient pas compris. Telle est la nature inhumaine, non? Je n'invente rien, telle est la nature inhumaine, ah oui! Certaines personnes, souvent issues des races inférieures, confondent le racisme avec la xénophobie. Cette erreur de leur part ne me surprend pas, elles sont après tout des races inférieures. Les imperfections de l'esprit sont communes chez elles. Mais soyez assurés, il ne faut pas avoir peur de Xéno, c'est un caucasien génial, je l'ai rencontré. Il faut être une personne de ma race pour faire une bonne blague comme celle-là, hein? Il faut être raciste aussi pour en rire. Et de dire que j'en donne même les preuves. J'en donne même les preuves. Ah!
La peur de l'étranger, c'est-à-dire la xénophobie, n'a aucune parenté avec le racisme. Elle n'établit aucune hiérarchie évidente, ma foi, entre les races. Quand un étranger devient une connaissance, la peur disparaît, mais non pas son niveau hiérarchique. Un inférieur peut être un étranger, mais il demeure incontestablement un inférieur. Oui, vous comprenez maintenant. Vous sortez de l'ignorance, c'est merveilleux. Félicitations. D'ailleurs, c'est la tâche d'un supérieur de sortir son inférieur de l'ignorance, sans pour autant altérer sa réalité raciale. Il faut respecter son inférieur. La nature fait bien les choses. Oui, j'ai toujours rêvé d'être raciste. C'est une sorte de fantasme inatteignable, dans un monde qui souille la pureté raciale avec l'impureté multiculturelle, un orgasme de l'intelligence que je voudrais vivre en public, un rassasiement racial ragaillardissant. Mais pour moi, malheureusement, seuls les supérieurs de ma race comprendront ma légitime requête. Pour le reste, je m'en remets à l'évolution.